Татар жыры 2013. Бүтін кіші шау гір келе, бигрек тә артистлар. Кімдір күлмәгін киеп қарай, кімдір жырын қабатлы. Хәмелі шушы ғызығыда да, біз микрофон хам камерабызды түтіп, гример бүлмәсіне өте алдық. Жыршыларының эмоцияләрі, оларының фикірләрі, бұларының барысында сіз шоу-біз тапшыруында ішіте хам күре аларсыз. Якшәмбе кешкі сағат 6 TMTV каналындағы шоу-біз тапшыруы.